Юпа уйӑхӗн 17-21-мӗшӗсенче Шупашкарта пукане театрӗсен Пӗтӗм тӗнчери 3-мӗш «Юмахсен каруселӗ» фестиваль иртет. Пукане театрӗсен тӗнче шайӗнчи ҫитӗнӗвӗсем пирки каласа парасси, вӗсене аталантарасси, упраса хӑварасси фестивалӗн тӗп тӗллевӗ. Ют ҫӗршывсенчен Гонконг, Германи, Вьетнам тата ытти те. Владимир, Курган, Новосибирск, Ульяновск облаҫӗсем, Мускав хули, Пушкӑрт, Мари республикисем. «Юмахсен каруселӗ» фестивале ют ҫӗршыври тата Раҫҫейри 15 пукане театрӗ хутшӑнать. Аякри хӑнасен ӗҫӗсене онлайн мелпе кӑтартаҫҫӗ. Пилӗк пукане театрӗ вара фестивале хутшӑнма Чӑваш Ене ҫитнӗ. Вӗсен спектаклӗсене Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче пахалаҫҫӗ. Хальхинче ҫӗнӗлӗхсем нумай. Шупашкара килнӗ театрсенчен тӑваттӑшӗ спектакльсене цифра мелӗпе йӗркеленӗ. Донецк Республикинчи академи пукане театрӗ вара спектакле мӗлкепе лартать. Шӑпах «Ятсӑр ҫӑлтӑр» лирикӑлла камитпе фестивале уҫаҫҫӗ те. Республикӑна килнӗ пукане театрӗсем кӑҫал Шупашкарти сцена ҫинче ҫеҫ мар, районсенче те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Фестиваль дипломӗ те уйрӑлса тӑрать. Ӑна Раҫҫей карттине тӗпе хурса хатӗрленӗ. «Юмахсен карусельне» хутшӑнакан пукане театрӗсем ӑҫтан пулнине кӑтартнӑ унта. Яланхиллех фестивальти ӗҫсене тӳресем хаклӗҫ. Чӑваш Республикинчи театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Сергей Павлов пӗлтӗр те хаклакансен йышӗнче пулнӑ. Пӗлтӗр те хам валли питӗ нумай ҫӗнӗлӗхсем уҫрӑм. Пукане театрӗнче чи пӗрремӗш вӑл туслӑх питӗ пысӑк, питӗ ҫирӗп теме юрать. Ытти театрсемпе танлаштарсан ҫав тери ҫемьелӗх, ҫемье ӑшши курӑнать ҫак фестивальсенче. Вӗсем аякри хуласенче, регионсенче пурӑнаҫ пулсан та кунта пуҫтарӑнса пӗр ҫыхӑра, пӗр ҫемье пек ҫыхӑннӑ пек курӑнать. Фестиваль артистсене пӗрлештерет ҫеҫ мар, ҫӗнӗ ҫитӗнӳ тума, тӗрлӗ меслетпе тата ӗҫтешсен ӑсталӑхӗпе паллашма май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Георгий Кривошеин.